Phusar angking ma saki, rat det chingrumsi sonse chirinti, do akai rengdok rengni, ave angthung thirsi, cheplang non phurkimo atiri. O lake netum arong Rukasen achiphong, loke krehini asong, jutang jubat pen kai luti he krong. Laso angthung abang non pu tame itum karjap ke nano. Lasi ason ason constitution aron lapu arlo abang ke mo menang an arjulo, inglong ke angthung abang, ilitum angthung, Rukasen angthung, Soji Cho angthung, Pendanglok Semson Sing Ingti angthung ilitum non kai keme 21st century aput Karbi akhei rengdunji ma rengdunji ma. Lasi non akai abang ke aron akai pina, constitution ketok akai pina. Lasi Indian constitution ketoktang aron do 244A pu tame. Ta pisi longledetlo, non puta. Halaso abangsi ilitum ave ave non nangchesong nangkok. Lasi 1986 movement nangchenglo, movement kecheng pen ilitum arjap thir atum dolang non ta, menang an atum do. To menang an atum ke karelo, ingjir laplo. Tepo itam menang an atum kematha do, khei apharman, rat apharman, lapen ove chu prek chu. Laso abang ke doji, movement pulote kachesong pulote, movement pulote damvoi aphansi movement pu mati. Lasi laso damvoilo pulote tangte movement aphansi amethang a-leader chiri ponbomji. Lasi pini abang ke ilitum menang an asong pen itum abang pen menang an a-leader chelonglo, Karbi akhei apharman. Chiri ponbom pulo abang ke. Isi akhei kerengji aphan pulote. Pusi lapuson kachesong angdung abang ilitum ington nangne. Kangtonte pini atum ketok ajoine si ilitum pephranglo. Lasi neli ahin pen piding velo, lasi pini apor ilitum jasemet pini arni kringrum abang ke non apor khei lapen longri apharman rat kacheroktok amei pechun nangpo, nelitum tumi tumi dik pen nelitum chenglo. Lapen along along hitame nelitum kadokave long 25 adim damji pu alam do, seta nelitum jasemet abang ke non an ke long throksi along abang ke damvek nang pusi dak Hamren ta pini nelitum anglo penap ke khero ni dopo. Lason thaksi Bokolia district along hitame nelitum along along kedopo, long nibak hapu West East Karbi Anglong hitame Surihojan lo, Hanjanglangso lo, laso aphi ke Chokihola nelitum pini damji. Laso aphi abang ke Karbi Anglong atok anu kadokave hitame nelitum kedamji aphan kachesik dolo. Jasemet ke la. Athe ilitum lasi kacheroktok apor